O mmamedi motle wa Lesedi FM ke a o dumedisa. Ya o dumedisa ngo seng ha letsatsi lena ke thuso Motaunga. Ke na le bonnete bo tletseng ba ro tla ba le nna o tla hona jwale. O fitlela metsotseng e 30 ka morao hora ya 10. Taba tsa rona di ngata holo tse re lokelang hore re bue ka tsona ka jeno. O seke wa fetwa ke lenaneo lena. Ka jeno lenaneo lena le bua le nna ebile le bua le wena. Ka jeno lenaneo lena le o etetse. Le ha hao, le ka koloing ya hao, le mosebetsing, lao le leetong, lenaneo lena ka jeno le tsamaya le wena. Motho e motle kgotso hle. Ke ne ke sa opolo re ka jeno ke tlabe ke lokela hore ke re ho wena mommamedi Tshidiseha. Ke utlwile hore mme ha sa phela. Ke utlwile hore ntate le yena ha sa phela. Phihle ho tlaloka. Ke bele hape ke kena mommamedi ya hlokalletsweng ke ngwana. Ke utlwile hore ngwana o kutsi nako e telele. Ho tlaloka ngwana mme, ho tlaloka. Monna ya ileng a nka leeto bophelong. Ore lefu ke karolo ya bophelo, mme bophelo ke karolo ya lefu. O tlomona ke phamise matsoho ke lebohe. Ke re ke mone ngwana o fihlile lapeng la hao. Botle bo bokalo. Ngwanena wa hao ha holele kerekeng hle. Ngwanena wa hao ha holele phela modimo. Moetse o ra tsebe. Moetse o ra tsebe hore re phela ka mohau.
Ngwaneso motle, ngwaneso ya ratwang ke lehodimo. Lenaneo leo le mametseng ke la Makgulong A Matala. Mme kajeno ke Sonta bekeng kgwedi hlola matsatsi a mabedi. Kgotso. Ke nnete Lesedi FM ke molelwa, ke nnete Lesedi FM ke molelwa. Ke nnete hore Lesedi FM ke molelwa le shome motsotsoa ka morao hora ya borobonga. E ba le nna ka ra lenaneo le leholo le. Oh, morena wa tseba man. Morena wa tseba man. O tseba mathata rona. O tseba maima rona. O tseba manolo a rona. O tseba tsohle le tse phatilweng o a di tseba. O tseba le tsa lefifi o a di tseba. O tseba le tsa mantsibuya o a di tseba. O tseba le hatsatsi le dikela o a di tseba taba tsa lona tsatsi le kgotso. E leshome le motso o le mong ebile ke ena e dula ho ya leshome le metso e mmedi ka morao hora ya borobonga. Ke ya dumela hore ka koloing ya hao hona jwale o ya mosebetsing tsamaya hantle. Modimo a o baballe. O sebetse ka thata hle ngwaneso ho bima. O sebetse ka o se wa bapala ka tjhelete. O se ke wa bapala ka tjhelete ke a o kopa. O hlomphe tjhelete. Tjhelete o sa e hlomphe e ke ya o hlompha. Hlompha tjhelete. Tsamaya o ilo sebetsa. Sebetse ka thata. O boloke tjhelete. Hlomphe tjhelete. Ha o rata tjhelete, o e rate tjhelete, empa e se ke ya o busa. O e rate tjhelete, hobane tjhelete ke sesebediswa se tlang ho fihlisa mo batlang ho ya teng. Empa tjhelete ena e se ke ya o busa, e se ke ya fetoa morena wa hao, e se ke ya etsa hore o telle. Ho e rata teng o ka nna wa e rata, empa e se ke ya o busa.
o ske wa etsa hore ha o rata tjhelete o bo e rata hore o bo bolaya motho ya bo o rere ho bolaya motho tjhelete ha iske ya o etsa jwalo. Lenaneo ke la Makgulong A Matala athe mo lenteng hona jwale ko Lesedi FM. Motho e motle dumela. Ngwaneso moreneng kgotso. Ke re ho wena tjhelete o e rata o ka nna wa e rata. Empa tjhelete e se ke ya o busa. Tjhelete e se ke ya o laela. Iske etsa hore qetellong o nahane ho bolaya ka baka la yona fela. Ke a o kopa tjhelete empa ile sesebediswa seo o ka se sebedisang ho fihlela ditlhoko tsa hao. Metsotso le 14 ka morao hora ya borobong ebile ke sheba hona jwale e re e le 15 ka morao hora ya borobong ke Sontaha ka jeno ha o hola ka jeno ko lakalletsa katlao le mahlonolo. Re metsotsong e le 16 ka morao hora ya borobong. Motho e motle tsohle tseo Modimo a o etsetsang tsona ke kopa hore o di lebohe. O lebohe le bophelo bo a o fileng bona. Ithute ho leboha ka nako tsohle. Ithute ho ba le teboho ka nako tsohle. Leboha bophelong ba hao. Tshwantse o tsebe ho leboha. Le bana ba hao ba rute ho leboha. O bo ba rute le ho kopa ba seke ba batla. O ske wa leka bophelong. Are ke ngwana ha bua le wena re nna ke batla hore mo rute hore are ke kopa. Le wena o ithute ho kopa bophelong ba hao. O ithute ho kopa bophelong ba hao. Ke ntho e kananyana empa e kgolo. Ke ntho e kananyana empa e kgolo. Ithute le ho leboha bophelong ba hao. Tseba ho leboha. E le 17 ka morao hora ya borobong. Ha Makgulong a etsa tjena jwale o fa motheo wa bophelo. Ithute ho leboha. Ithute le ho kopa. O ske wa re ke batla Modimo a ke batla. Ke kopa. Ke kopa. Ke leboha Mampho. Le wena Unathi. Ishmael. Le wena Richman. Ke leboha hle. Le wena Shona. Ke a bona o dutse le rona ho Makgulong A Matala. E le 18 metsotso ka morao hora ya borobong. Ke Sontaha bekeng. Kgwedi e hlola matsatsi a mabedi. Ke kgwedi ya 4 selemong. Lenaneo ke Makgulong A Matala. Athe tshebeletso yeo leng ho yona ke ya Lesedi. Ho tsohle tseo di fihletseng leboha. E re Modimo ke a leboha. Ngwana mme le nna ke le tjena ke re ebe ka Modimo a ka o etsetsa ntho tse ntle ho ya ka moo kopang ka teng. A phamisa le bophelo ba hao.
a utlwa ha o mo rapela o mo kopa hore a o fe mosebetsi e be ka kaje e ka ba tsatsi la hao le leholo bophelong ba hao hosane e be tsatsi la hao le leholo feta la kajeno e be ka lehodimo le ka o hlonolofatsa la o fa tseo di kopang la utlwa sello sa hao la utlwa kopo ya hao ha o qeta o rapela o leboe ha o qala thapelo o leboe o qale ka o leboa pele le ha o so qetile o rapela o leboe hi hey metsotso e mashome a mabedi ka morao hora ya borobonga ke lokela hore ke tle ke ye mabenkeleng e re ke ye mabenkeleng mo mmamedi e motle wa Lesedi FM Tshebeletso e ratwang Lesedi FM metsotso e mashome a mabedi le metso e robonga ka morao hora ya borobonga ke sonta bekeng ka jeno kgwedi hlola matsatsi a mabedi wena ya le mmileng hona jwale ke a o kopa ganna hantle pelo ya ka e utlwile bohloko haholo ka kotsi e tsaetseng ka Limpopo kotsi ya tekesi mo hlokaetseng batho ba robedi o nahane motho e motle ho hlokala batho ba yang mosebetsing ho hlokala batho ba tswang mosebetsing bana ka jeno e leng bana ba bafu ha ba tsebe ba tla jang ha ba tsebe ba tla phela kang batswadi ba bona ba ile kotsing empe hampe ya mmileng ke a o kopa khanna hantle hlompha melao ya tsela ke a o kopa Thenjiwe wa Hanyembe ke na le wena ho Makgulong Mpho Charlotte ke na le wena lenanong la Makgulong A Matala Matshidiso Agnes lenanong la Makgulong A Matala ke la hawa Molo wena Tshidi Mohapi Violet Billiard lenanong lena ke la hao Rantako lenanong lena ke la hao Khotso Noluntu Hodima hloa metsotso e mashome a mararo ka morao hora ya borobong potso ya ka kina Hobaneng batho ba ratanang e ba bona batho ba utlwisanang bohloko e sebe mohlomong e fitile ka potlako tsebeng ya hao Precious dumela mokgapi mommamedi potso ya ka kina Hobaneng batho ba ratanang e ba bona batho ba utlwisanang bohloko Hobaneng batho ba nyalaneng qetellong ya diqetello e ba bona batho ba utlwisanang bohloko Hobaneng batho ba ratanang Hobaneng batho ke beka puo ya rona ba jolang qetellong e ba bona batho ba utlwisanang bohloko haholo Hobaneng motho enwa ye o ratanang le yena e le yena ya utlwisang bohloko hakana ke a o botsa Hobaneng motho enwa ye o reng o ya morata yenana o reng wa morata e ba yena ya utlwisang bohloko o fetoa sekele bophelong ba hao wa itse hore sekele bohale jwang motho enwa o reng wa morata o fetoa moleko bophelong ba hao motho enwa o reng wa morata o fetoa ramau bophelong ba hao o fetoa diabolos bophelong ba hao o fetoa noha bophelong ba hao
o fetoa tjhefu bophelong ba hobane motho ya o mo ratang e ba yena motho ya utlwisang bohloko. Oh my God. Oh, modimo wa ka. Hobane motho ye o reng wa mo rata e ba yena motho ya utlwisang bohloko. Hobane motho yenwa ye o jolang le yena e ba yena motho ya fetoang lerumo pelong ya hao. Hobaneng motho yenwa yeo robanang beteng le nngwe le yena yeo samelang mosamo o le mong le yena a fetoa moleko bophelong ba hao, a fetoa tiabolosi bophelong ba hao, a fetoa sekele bophelong ba hao, a fetoa sabole bophelong ba hao. Hobaneng ho le jwalo? Moruti maine ke botsa potso. Hobane motho hangata a utlwiswa bohloko ke motho ye wa reng wa morata. Hobaneng moruti wa ka ho le jwalo bophelong? Motho ye o reng wa morata e ba yena ya fetoang lerumo le lekgubedu pelong ya hao. Hobane motho ya o reng wa morata e ba yena ya o rwesang ketane tse tswang ka hare ho mashala bophelong ba yena ena o reng wa morata. Qetellong ya diqetello fetoa ntho sa itsebeng bophelong ba hao. Ho ya etswa ke yenwa yeo bosiu bona bo fetileng, bosiu bona bo fetileng o neng o mo tshwere ka matsoho a hao a le ka hare ho matsoho a hao. Kgweding e shweleng o na le ka matsohong a hao, o na le sefubeng sa hao. Matsatsing a shweleng ana o na le molomong wa hao, o ile wa mo meta, wa mo atametsa, wa mo suna, wa pholla fahleho sa hae, o ile wa mo hlatswetsa le diaparo tsa hae, o ile wa tereka diaparo tsa hae, o ile wa mo phehela, wa mo fa dijo. Yena enwa o ileng wa mo fa dijo, yena enwa o ileng wa mo phehela, yena ena o ileng wa bua. Hobaneng qetellong motho yo o reng wa morata, motho o reng wa morata, motho o reng wa morata yo mo fileng pelo ya hao, hobaneng qetellong a fetoa satane pelong ya hao? Hobaneng a fetoa satane bophelong ba hao? Hobaneng a fetoa ntho e dinaka pelong ya hao? Hobaneng a fetoa bere pelong ya hao? Hobaneng a fetoa motho yenwa yeo reng wa morata, wa fetoa ka jeno o fetohetse motho a ileng a kena ka hare ho diatla tsa hao, motho ya tsebang le ka moo o mmetang ka teng, ya tsebang le ka moo o sunang ha monate ka teng, empa yena motho eo ka jeno ke moleko bophelong ba hao. Ka jeno
fetohile satane ya bophelo ba hao kajeno o fetohile diabolosi ya bophelo ba hao kajeno o fetohile ntho e sele bophelong ba hao kajeno ke tjhefu bophelong ba hao kajeno motho enwa o fetohile kgokgo e tlo lata kajeno motho enwa o fetohile obe yeo sa itsebeng ha o bina hore e ka fariki ihlo le leng ha o mo sheba motho enwa e ka re o ka bina obe wa re jo o ka le bona nna nthwana batho e ka fariki ihlo le leng e a tshabeha ke obe hobaneng a le jwalo motho eo reng wa mo rata Why? Lenanong lena o ka le reka wa iphumanela lona nako nngwe ha o dutse ka tlong o tlo o le bapale lenaneo lena o dutse ka tlong motho yo mo tswalletseng bana o fetoha sera se makatsang we o ile wa ba mmeleng mme mmele ona wa o sukudisa ya ra o fihla sepetlele ba tlameha hore ba re ho wena jwale o ya operationeng o tlameha hore hona jwale re o thuse ka pele hobane ha re ke ra o thusa ka pele o tla shwa motho ya o kileng wa batla o ishwa betheng ya sepetlele hobaneng e ba yena ya fetohang sera sa hao se wotlang pelo ntate wa ka motho eo kileng wa mo ahela le ntlo motho ileng wa mo hlokomella le bana wa mo hlokomella le bahabo wa mo hlokomella mohlomong le motswalle wa hae eo a neng a mo rata kula ya ba wena wa mo hlokomela empa qetellong yena enwa motho ye o reng wa mo rata yenwa ya reng wa o rata ke yena ka jeno ya fetohang sera sa hao se seholo motho e monong o romellana le yena ditshwantsho ke yena ka jeno ya fetohang sera sa hao ya o tlatsatsang ho marangrang ya buang hampe ho wena mona a o lahletse ho marangrang hobaneng ho le jwalo bophelong moruti maine ke kopa hore o tlo wa rabe taba ena ka jeno mmo le wena moruti ya dutseng lapeng hobaneng motho yo reng o a morata ke nka nako tsohle re lokela hore re bue ka baratani ba bolayaneng bona ka mane ka Limpopo moshemane o ileng ngaka a medical doctor o thuntse ngaka ye nngwe hape ya lemo tse 32 a ibolaya e le kharebe ho tloa mono le yena a ipolaya hobaneng kore motho yena yenwa yeo mo ratang yeo nakong o fumanang le dihempe tsena di se di tswile di le kwana le dieta tsena o so di rotse le di kausu ha ke sa ya hole e ba yena ya fetohang
Hobaneng e ba yena qetellong ya ho isa mabitleng. Hobaneng qetellong e ba yena ya etsang hore o nwe dipilisi tsena tsa kgatello ya maikutlo, ya etsang hore o nwe dipilisi tsa kgatello ya madi, ya etsang hore motsotsong ona motho e motle e re hanyane fela ke tle ke kene ho ba rekang kwano. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Morena ke lenaneo la Makgulong A Matala lena le botsa potso. Motho ya o mo ratang a tjhese ntlo ya hao, o robetse le bana ba hao. Yeo mo ratang, yeo le ratanang le yena, motho yeo jolang le yena, yeo jolang le yena, ebe yena ya utlwisang bohloko. Ho etswa ke eng? Jesu wa Nazareth ke a botsa. Yeo mo ratang, ya bonang le mmele wa hao, qetellong ebe yena lerumo, ebe sabole, ebe sekele bophelong ba hao. Motho ya o mo ratang ebe yena ya etsang kajeno o robale dipetlele tsa mahloko a kelello. Motho ye o mo ratang a o fetole lehlanya. Motho ye o mo ratang a etse hore o tsamaye o bua o le mong. Motho ye o mo ratang a etse hore bo fellwe ke mosebetsi. Motho ye o mo ratang yao mo ratang a etse hore o lelekwe mosebetsing, a be a founele mosebetsing wa hao, a bue ntho di hana o fela ka wena, a bue meleko ka yeo mo ratang. Yeo mo ratang ka jeno lena a o tsebe hore na o robala kae, a o tsebe hore na o tla robala ha mang ka jeno. Ka jeno o dula o ipatile, o tsamaya o batla mo o robalang teng, o tsongwa ke motho ya o ileng wa arolelana dikobo le yena. Hobaneng ausi wa ka ebile o nkile qeto ya hore o mo rekele batho? Ho tlile jwang hore o mmatlele batho? Gore motho momamedi e gore ke kopa botsa wena mme wa ka, ha ke tsose maqeba. Ngwana ha o bolailwe ke motho ke waneng a re wa morata, ka jeno ya lebitleng la ngwana hao, ka baka la motho a ileng a re o rata ngwana hao. Ha ke kgethe ke mohlankana kapa ke kgarebe. Motho ya ileng a re wa morata e ba se hobaneng batho ba ratanang e le bona ba utlwisanang bohloko? Hobaneng batho ba nyalaneng ba utlwisana bohloko? Hobaneng le nyalane le utlwisana bohloko? Hobaneng ka jeno le tswile le rohakana? Hobaneng ka jeno le tswile le rohakana? Hobaneng ka jeno no mo jwetsa hore a tswe ke ngwana ntjha? Hobaneng o no tsho jwalo ho yena ka jeno? Hobaneng ka jeno no ra o tsebe hore na o batla eng mona? Ke eng o no tsho jwalo? Hobaneng batho ba ratanang hle? Ha iske ya feta fela tsebeng tsa hao, e le bona ba utlwisanang bohloko bona bo otlang pele.
batho ba tsebanang ba utlwisana bohloko bo jwang o fumana di next door ba tsebana empa ba lwana ba sa batlane hona o fumana batho ba dulang opposite ba lwana ba be ba kakatane ka khore ka dikharafu ka dihamore e be dilepe hobane ho tla jwang Moramotaung ka jeno o butse buka ya bophelo ke fetile moo ho na le momamedi ya reng ntate ke o mametse bile ko shebile ke le ka Lesotho o bua taba tse boima ke nna Mamiki Rakhalane ka Duplex Park Virginia ke dutse le wena ntate Thuso ke tibisitse maikutlo Jo ha wa bua nnete o tlisang bohloko ntate wa ka motho a re ke tswe ka tlung ke tsa yeo ke ratanang le ho tla jwang e mehlano metsotso pele ho hora ya 10 o mametse Makgulong A Matala a o tswalletse mafahla mosadi ntate Motaung batho ba ratanang ke bona ba bolayanang nna ke ka mona ka botshapo khore ntho e buang ntate ha ho tla jwang ke batho ba ratanang ba sa baballane hobane le a ratana le ka tlung e lengwe hobane le sa baballane ha le baballane ke eng motho yo mo ratang e ba yena ya utlwisang bohloko bona bo tabolang pelo mokgwenyana wa hao ngwetsi ya hao re rata mora empa bona ka mo moraleng ka teng hobane ngwetsi ena ya hao e utlwisa mora hao bohloko bo bokanaka hobane mokgwenyana a utlwisa ngwanena wa motho bohloko bo bokanakana ntate ha isale ke mamela Makgulong A Matala ke qala ho yema monyako ke lle ke theole meyogo ke le ka ya hekeng itsa ke fitla hekeng ke re ke a tswa ke a tsamaya ka khutla meyogo ya theoa lo feta Hobaneng ho le jwalo Hobaneng monna mane America o tshwerwe maoba o bolaya mme wa ngwana ha qetile o nka ngwana o mo lahlela le tangoneng le na leng dikwena ngwana ba mo fumane maobane a le ka hara molomo wa kwena e se motshwere wa le motsepedi motho ya mo ratang Ai oh morena ai Jesu ke a kopa hle o ko re fe karabo ho etswa ke eng oh
bathong moruti maine ke tla ho wena. What's a lambanai? Moruti maine dumela Mofokeng. Ntate Motho. Dumela Mofokeng wa ka. Wow. Dumela Mofokeng. Hi. Dumela ngwana Chiefy. Ntate Motho. Hallelujah. Nane o lena ke tsebe na le tsama jwang ka jeno lena. Ke tsebe ntate maina ke tsebe ha ke yo mona nna. Ke lekile o phopholetsa ke le batla. Fumana hore nane o lena le khitla pelo ya momamedi ka tsele kgetheile. Nna ha ke yo maina ha ke yo mona. Ha ke yo maine. Potso e re na hobane. Hallelujah. O lematswa ke motho yo mo rata. Hallelujah. Hobane. Oh yes. O bolawa ke motho yo mo fileng pelo ya hao. Hobane o tliswa bohloko. Ke motho yo butseng pelo ya hao le tsasile le ngware ke o fa yona. Tate Motho ke a leka ho ikokotlela. Lenaneo la Makgulong mme ke a tshepa hore le totolo lena le tlanjara hore naneo lena le fihle phelehetso. Ka tamu. Ntate Motho e re pele ke kena ditabeng. Amen, amen, amen. Nke ko bolelle hore ho na le selemo se seng Moruti wa ka. mo ke ileng ka fihla sepetlele. Maine. Ya re ke ile sepetlele ke se mong wa bana beso. Hallelujah. Karolwaneng ena yo thweng ke ya kamohelo ya bakudi. Hallelujah. Ke ha ona le motho ya lemetseng haholo. Lemetse haholo jale mahlo a ka shebile ka ho yena. Ke a ipotsa hore motho ena fumana temalo e kana e be bothata keng le hlonolo na ntsa kgona ho bua. Ya re nakwantseng a bewe betheng e le hona ntseng a hlokomelwa. Bua maine. Ho leka ho sheba botebo ba leqeba la hae. Bua hle. Ya re ha ke fitla ho yena ha sheba a ntseba nna ke sa mo tsebe. Ai. Are moruti maine So. ho na le ntho ke tlo bolella yona. Shame. Are ho na le selemo seo ke ileng ka fumana ka ledinyane la ntjha. Yaba ke a le nka le hatsetse. Hallelujah. Ka le hodisa ka le fepa le nonne hona jwale le atleile. Ha keta ka bona nsheba ka mahlo a tletseng dikgapa. Ba re honna moruti maine ha o mpona ke le maqeba ke le tjena. Hallelujah. Ke longwe ke ntja ya ka. Maine. Ha ke a longwa ke ya motho e mong. Emane. Ke longwe ke ntja ya ka. Ntate Motho ho na le momamedi ha ke tsebe hore na o Afrika Borwa kapa o Lesotho ho na le ya reng ke longwe ke ntja ya. Hai. Ha ke a longwa ke ya motho e mong. Na le momamedi ya reng na ke longwe ke monna wa ka. Ke longwe ke mosadi wa Go ke longwe ke yo ke morata. Moratu wa ka ke longwe ke yena. Ha o mpona ke lemetse ke le tjena.
ke lemaditswe ke e lengwa Maine. ha ke a lematswa ke a kwa emo Yes, ke Lord. lemaditswe ke e lengwa Akata. ntate Motaung dumellana le nna lenaneong la Makgulong ha re habile Paseka Aya. ke lemaditswe ke eo e lengwa Ay. ntate Motaung momamedi a ka e paka taba ena Oh yes. hore temalo ya ho lematswa ke motho o mo ratang ni jwang Ah. moruti maine ya mahantle lenaneong la Makgulong Shapa ntate. ntate Shapa. Motaung o mpa fela o hatile dikonopo tse ne re tshwanetse re di hate Shapa. ha re tswa Pasekeng Shapa. ho na le leqeba hona jwale tjena ntate Motaung o lekile ho le thoba momamedi wa tshebeletso ya lesedi Shapa. empa leqeba leo le ntse le le tele ya bona Yo yeah. leqeba jwale ntate Motaung ntho e nhlolang kena Bua Maine. ke kopa ke mpe ke hlodise ka pele hoba morena Jesu o ile a hlajwa ka lerumo lehlakoreng a hlajwa lehlakoreng lerumo la kena ntate Motaung la tabola ntate Motaung hona ho kwahetseng pelo Go. jwale potso ke ena ke ya hore ha se etsahetse morena Jesu Yes. hlajwe lehlakoreng e reng ke ko bolelle nnete ke ena ntate Motaung wa bona o hlajwe tulong e feng Eh yahle. lehlakoreng Ah. ho na le momamedi ya lemetseng moruti maine se ka ba e bua lehlakoreng hona mona mo pelo e leng teng Lehlakore. lehlakoreng o lemaditswe Ai. ntate Motaung empa kgetlong lena o lemaditswe ke motho wa mo ratang Ai. Ai man. lemaditswe ke motho ya tsebang mmele wa hae Ah. lemaditswe ke motho ya tsebang diphiri tsa hae Yes. lemaditswe ke motho ya tsebang bophelo ba hae ntate Motaung le ha o le jwalo momamedi ke a bona wa kena official page ya rona o na le seboko re ke lengwe ke ntjha yaka Hallelujah. ntate Motaung a re ke lemaditswe ke motho eo ke mo ratang o na le momamedi ya reng hoja ke ile ka tseba nkabe ke ile ka etsa qeto e fapaneng le hona jwale empa ka jeno lena ke lematswa ke eng ka jeno lena ke maemong ana ka baka la hae o na le momamedi hona jwale o buile ntate Motaung a re o kena e tswa sepetlele Ai. sena se thobang maikutlo ka baka la motho ya itseng wa mo rata bohloko ke bona o utlwile bohloko e pautsa morata Ah Maine Emma. o utlwile bohloko o hana mo tlohela Ah Emma. o utlwile bohloko o hana o mo tela lerato le jwang Ai le joa. lerato le jwang le hlola o le metse ntate Motaung empa ne tlase ho lona botebo ba lona ba lerato bore ska ba tloha ntate Motaung mathela bukeng ya pele ya Johanne Ah. epistolong ya Johanne Hallelujah. ke 9:80 ana le metso e mehlano re tlo emisa hona moo momamedi bua le rona official page re ko bolella nanao lena o ka iphumanela lona le ya fumanahala tshebeletsong ya lesedi Hallelujah. potso ke ena ke lematswa jwang ke motho wa nthatang ntate Motaung re temaneng ya 10 lena le metso e 8 kgaolo ke ya 4 eba Johanne o sa bua mantswe yana o re ha ho tshabo lerato empa lerato le phethehileng le leleka tshabo ntate Motaung Johanne o re tshabo ha e Hey. lerato Hallelujah. empa hona le mong ya phelang ka tshabo o seng o Oh yes. o phela ka thothomelo ka hara lerato Ai man. ntate Motaung le tshwanetse be le ya futhumala empa motho o kene ka sehatsetsing Bua moruti. tshwanetse be wa iketla empa ne momamedi o dutse hodima miu Hallelujah. jwale potso ya hao e re na ho etswa ke Ke a botsa Maine ke.
etswa ke eng gore o lematswe ke motho yo mo ratang. o re re ye ho Johanne Leqhepe Ntate Motaung ke itse 980 a na le metso e mehlano 985. ke a ho lona ke ho Johanne he momamedi ke ya teng hona jwale Motho yo mo ratang. motho yo mo rata maine motho a bue ntho e bohloko le pela bana Ntate monna Motaung. e mong bontate le skela re Motaung kapa maine o re banna ba etsa tjhe a se banna kaofela empa monne mong o re pela bana a bua le mosadi ae ka nako eo re tsebang kaofela rona re le bontate hore dinako di teng bophelong ba mme Hey, motho a bue pela bana hai. a re ke tenwa ke nako tsena tsa hao tse kwalang dinko tsaka a ko utlwe monna o bua mantswe ya jwang Ntate Motaung. e le monna a khona banna man hobaneng motho ya o mo ratang e le yena ya utlwisang bohloko 984 moruti ke ya teng Ntate Motaung bo so e tshwara 985 motho yo mo ratang. a bue jwang E re mohlang o etsweng ke tsietsi. ai khona man Hoba bophelo ha bo matsohong a rona. Bophelo hone bo le matsohong a rona ne re tla kgona ho bolaola. oh yes Utlwe mme mong a bua mantswe yana Ntate Motaung ha o atamela ho nna utlwe mme mong a re nna ha ke na nako ya waipara. hallelujah totsa Re bohloko waipara wa bona ntse wa e Makere ho wena ye Ntate man Motaung. a re ha ke na yona nako ya di-wiper Ara ke na nako ya waipara Ntate Motaung ke a leka hore ke bue ka puo e o hlwekileng. qetile ntate wa ka Ara ke ngwana na nako ya mosotho waipara re se re eme kgaolong ya bone temana ke 10 le na le metso e 8. Verse 18 ba bua mantswe yana e re ha ho tshabo lerato. ha ho tshabo lerato moramaine mahlo a ka ke ana a E nketse be re empa lerato empa lerato le le phethehileng phethehileng. le lele ka tshabo Ntate Motaung lerato le phethehileng. Lerato le- ka tshabo hona le momamedi ya tsuhileng. le phethehileng Lerato le phethehileng e se lerato le na momamedi re mpa fela re etsa kaletsa hona le moriang hona le lerato le phethehileng. Jesus Hona le lerato le leng lona la nnete lerato le tshepiswang mollong e ba ha le tlaboe lerato le kenang ka hara dinoka e be dinoka ha di hohole lerato le emelang Ntate Motaung ditsokotsane e re ha di ntse di phuka lerato le be le ntse le eme hona le lerato le phethehileng le jwalo. le phethehileng Ntate Motaung ke kopa re ke re ba le bebele re utlwe ha Johanne a re lerato le phethehileng ho bolela hona le lerato le leng le sa phethahalang le sa phethahalang. le sa phethahalang Ntate Motaung ha e a ngwalwa bebeleng ya ka le wena empa haeba o re hona le lerato le phethehileng ho bolela hona le lerato le sa phethahalang. ho na le lerato le sa phethahalang E re ko bolelle ye mong Ntate Motaung lerato le sa phethahalang ke hore ha rate wena o rata dintho tsa hao. maine Ha rate wena o rata tjhelete ya hao ha rate wena ai o rata dintho tseo modimo a o fileng tsona. Ntate Motaung ha o ka wa kgothomeletseha pelenyana wa tseba ke batla ke utlwela holenyana atomela ho nna ngwaneso ho na le lerato le sa phethahalang leo Ntate Motaung monga lona. hallelujah O nahana hore motho ke yena fela a nnotse momamedi ke yena official paging o lemetse momamedi wa tshebeletso ya lesedi o utlwisitswe bohloko o tlontlollotse o swabisitswe o shapuwe ka pela batho wa rohakwa ke motho yo reng wa morata jale bothata ke bona Yei! ha le a phethahala le jwalo. lerato leo la motho eo wa hao ha le a phethahala tjojwa Ntate Motaung ha e ne le kofi ne ke tla re ha e a loya
ha ya loy ka nnete leo lerato ha se lona hobane yena o tlile hobane ho na le ntho ya e batla ntate Motho e ya lekhepeng la Makgulong A Matala le motso le mong re tlo ya mabukeng ya Baroma kgaolo ke 12 ke kopa re nke temana ile nngwe e le temana ya borobong potso ke ena hobaneng o lematswa ke motho yo morata hona le momamedi seng hona ha isale a ntse a phenya fono ya hae a kena ka mona ka di WhatsApp a sheba di status he motho wa hae o molemaditse hona le mo ntate Motho seng hona o sa tswa sheba di Facebook platformong kapa sethaleng seo o lemaditse a tseba ha ona ntwe bohloko rate motho a o lematse aba a o lematsa aba ngole lekhepeng la hae ya re ha o le sethoto ha ona ntwe bohloko jalo ka eo ntate Motho re se re le temaneng ya borobong e ba bebele se bua mantswe yana e ba le moruti temana ke ya borobong momamedi wa ipotsana re hokae re bukeng ya Baroma chapter 12 e re lerato a le ke le hloke boikaketso lerato ha le ke le hloke boikaketso ntate Motho re tata o bua ka hore hona le lerato le sa phethahalang jale ho tla jwang o lematswe ke motho o mo ratang ya pele ke motho ya ikaketsang ke Baroma kgaolo ke 12 Baroma 12 temana ke ya borobong verse 9 ntate Motho ka o ya ka leqhepe 911 ko yona moruti maine ke Baroma 12 ntate Motho verse 9 chapter 12 verse 9 lerato a le ke le hloke boikaketso ntate Motho jale re keta o bua ka hore hona le lerato le sa phethahala ai maine jwale wa tsamaya man jale lerato ha le sa phethahala empa re bua ka lerato re tla re tlotla le tolokana le jwang ai maine ha khona empa jwale ho nyoloha mantswe hore empa neng le ha o apere sutu le motle o moikaketsi o apere costume ya hao kentse di hili o lokisitse moriri dintsi di le telele le manala bonnete ke hore moikaketsi pina ya Dolly Parton ere you are a great pretender ntate Motho hantle moikaketsi ya fetang baikaketsi bohle lentswe la modimo Paulus ya ngola ya Roma ore lerato ale ke le hloke boikaketsi ke tshaba bibi try ikaketsang ke ya jwang ke ya hlahanye ka o phethile pa phetha ai ke tshaba bibi le matsama ke ya rata empa ning ha etse lerato tsama maine sebe ke moikaketsi o jwalo a ka o rekela mabolomo a thenyane o nkile peke o ntsa o epela dibitla maine tlokwana moikaketsi o jwalo ntate Motho hona le momamedi ke a tseba hore re hatile konopo ye nngwe hona ha ke tsebe ka poko ba re thakgola selemo se setjha sa kgaso ntate Motho empa ho bua nnete hona le momamedi ye le moikaketsi momamedi hlahare wa hlole ke bebele jwalo e re lerato le ke le hloke boikaketso ai bohloko ke bona ke hore ha o suna ha o mete o bana meta wena empa o na le dintho tsa hae ntate Motho lerato le ke le hloke boikaketso ho na le bamamedi ba leletseng maditswe ke motho bohloko ke bona ke hore ai maine o ska wa le ka wa nyamela maine ke ya mabenkeleng o ka jwale mommamedi ke tla lokela o mo fumana hape maine ho hang ha tlameya o ranyamele ke nka mabenkele Tshebeletso e ratwang Lesedi FM Khotso mommamedi o lemaditswe ke nomoro ya mohala ke 086 000 3084
lematswa ke motho o mo tsebang thapelo le sole Satane a sheba fela manyalong o shebile hohle le zintsokolo a re amen William wa Mokoto a re Mofokeng Kathiwe Ditabe a re fela amen Mannini Makgetha le Vodia le Sonti Molete Ntate Lerato le Joanna Thiwe la Kitsubella Motaung re kopa le temana ya Johanne ke tlo le fa yona temanena ya Johanne ke o Johanne 4 verse 18 Johanne 4 verse 18 Ona jwale roba Roma 12 verse 9 Mebebe le buka e kholo e bua nnete roba Roma 12 verse 9 e re lerato a leke le hloke boikaketso o ska pretenda ka lerato man mo mamedi ntshwarele ka o kenya mantswe yana a sekgowa hobane mongwe tla batla o tseba hore na boikaketso ke ba ke a tseba ke mamelele ke batho ba buang puo ya Sexhosa Sezulu ba buang Afrikaans ba be ba bue le Senyesemane re lerato ha le batle motho ya pretendang Johanne ore o ske wa ratwa ke motho ya nang le lerato le sa phethahalang ho Johanne mane 4 verse 18 ore lerato le phethahetseng le lele ka tsohle hona o bolela hore le sa phethahalang le robala ka sethunya le sa phethahalang le robala ka thipa le sa phethahalang le robala ka mollo le sa phethahalang ha le no buisa o seng hona le sa phethahalang le tla roankga ke lerato le sa phethahalang Jesus God lerato le sa phethahalang le tla re o useless ke lerato le sa phethahalang le re motho a buang tsa ka molomong a re o useless hampe wena e re ke le ke maine hape moruti maine Oh morena sebetimatima e fihlile Motho motlemetsotso mashoma mabedi le metso e supileng ka morao go rwa ya leshome lenanao lena o ka le reka wa ithekela lona ha ke sheba mona ke mo le mehala jwale yalla ha ke sheba mona ho marangrang a Lesedi FM yo ntate thuso ke nna Sabata Moloi ke a le tshaba lerato amen ntate thuso Makgulong A Matala ke ne ka hara lelapa laka ke nna di makatso mahabane khotso ha ntate Motaung ai yo ai ntate maine le bua ka nna
ke kopa ba mo hloka lebitso ke dula le motho ya santhateng ya shebile menyetla ho nna Ntate Thuso le moruti Maine ke nna Tshidi ke mona Pimville ke o mametse re le metsi re le matswa ke baratuwa ba rona nna ke ka Heilbron Ntate Motaung wa ka motho kilare ke itshwanela le lebitla fela ke shwile ke phela re imetswe ntate ke nna Mampe ka mona ka Beverly ya ntate ke ka Ordendalsres le ka lapeng la ka Khotso Nana ulena o ka le fumana wa ithekela lona me ke tla o fa nomoro o tlo ingole fatshe 051 503 3225 o tla le fumana ipatlele lona 051503 3225 Hobaneng o lematswa ke motho yeo mo ratang Hobaneng o lematswa ke motho yeo mo ratang yeo mo bitsang Lavi baby sweetie my darling Moratuwa ratolaka yena ye fumana ro le matswa ke yena ntumelle ke felle mona moruti le dimo ere ko fe sebaka